Донъя йөген һирпеп ташлап булһа, Ҡайтыр инем тыуған яғыма. Йырлар инем, баҫып Оло Эйектең Суҡ тирәктәр үҫкән ярына. Тыңлар инем һандуғастар моңон, Кәкүк моңон яҙғы таңдарҙа. Ҡайтыр инем, һөйөнөп ҡайтыр инем Тыуып үҫкән нурлы яғыма. Йырлар инем баҫып Оло Ектең Бөҙрә талдар үҫкән ярына. Донъя йөген ситкә ырғытһам да, Йылдар йөгө ята иңемдә. Ҡайтып булмай, әммә ут йөрәгем Мәңгелеккә тыуған еремдә. Оло Эйек йылғаһы үҙенең мәңге шат, шаян йырҙарын һандуғас моңдарына мансып, ебәк ҡамыштарын тибрәлтеп, ҡыуана-көлә, бер өҙлөкһөҙ сылтырап аға ла аға. Оло Эйек йылғаһын буйлап йәшәгән Күгәрсен районының Байыулы Туйымбәт ауылы халҡы илебеҙгә зирәк аҡыллы ҡыҙын Зәйнәп Абдулла ҡыҙы Биишеваны бүләк итә. Оло Эйек йылғаһылай борма-борма һикәлтәле, ҡатмарлы ваҡиғаларҙы ул Яҡтыға трилогияһында һүрәтләп донъяға тарата. Күренекле шәхес итеп тәрбиәләй уны тыуған халҡы. Ҡунаҡлар, һаумыһығыҙ, ауылдашлар! Мына беҙҙең байрамдың башы ошо була. Бала саҡты хәтерләйбеҙ. Беҙҙән олораҡ апайлар, ағайлар бар мында, еңгәләр бар. Мына ошо яланда беҙ бер ваҡыт яланаяҡ, ошонда туп тибә торғайныҡ, волейбол уйнай торғайныҡ. Мына ул ваҡытта ошондай спортзалдың, ошондай музейҙың төҙөлөр икән тип әйтһәләр, шул ваҡытта беҙ бәлки ышанмаҫ инек. Вот, мына шул урынға, ошо яланда беҙҙең бик матур, беҙҙең Зәйнәп инәй Биишеваға арналған музей асылды бит инде күптән. Күптән асылды. Мына шул музейгә хәҙерге ваҡытта спорт комплексы төҙөнөк. Мына шуның асыу тантанаһына, ҡәҙерле ҡунаҡлар, рәхим итегеҙ, рәхим итегеҙ. Ауылдаштар, уйлап ҡына ҡарайыҡ әле. Бынан 20-25 йыл элек бөтөп барыусы, перспективаһыҙ мөһөрө һуғылған ауылдың бөгөн килеп сәскә атыусы төбәккә әйләнеүенә күптәр ышанды микән? 56 йорттан торған ауылда һыу, газ үткәрелгән, асфальт һалынған, клуб, музей, әле килеп спортзал, спорт майҙансығы ауыл халҡын хеҙмәтләндереүгә бағышланған. Төйөмбәт эшсәндәре бер ваҡытта ла коллектив хеҙмәттә һынатманы. 1982 йылда районда беренселәрҙән булып Төйөмбәт һөтсөлөк фермаһы 3000 селәр рубежын яуланы. Асия Сәлимова, Әсмә Ишкинина, Дина Ханова, Гөлйамал Садыҡова, Рәйсә Азаматова, Гөлнур Яхиналарҙың исемдәре почет таҡтаһынан, гәзит биттәренән төшмәй торғайны. Хеҙмәт ветерандары Сәлимов Ғәлйән, Ишмөхәмәтов Фәйзулла, Ишкинин Кәрәм, Бикҡолова Фәриҙә, Ишкинин Ғизылхаҡ, Кәримов Ишбулды, Кәримова Хәҙисә, Һөйөндөков Урал, Мөхәмәтшина Ҡәмәриә, Ғүмәрова Ғәлиә, Иҙрисов Салауат, Янзакова Мәнәүрә, Бикҡолова Минисә, Яппарова Фәйрүзә, Азаматов Нисфат һәм Ринат, Илишева Шафиға йәштәргә өлгө күрһәтеп, матур, йөкмәткеле тормош көтәләр. Рәхмәт һеҙгә, хөрмәтле ауылдаштар. Сәләм алейкум, йәмәғәт. Туғандар, һеҙгә алдағы көндә лә илебеҙ имен булып, һәр ғаиләләгә тыныслыҡ булып, татыулыҡ белән, берҙәм шулай туған ырыуҙы ҡәҙерен белеп, матур итеп йәшәргә насип итһен тип бер Ҡөрьән уҡыйым. Мәжлесебеҙ күңел матур үтһен. Алдағы көндә лә шулай татыу, тырыш булып, берҙәм булып, ҡыуанып, хәрәм белән хәләлде айырып, әҙәп белән матур йәшәргә насип итһен һеҙгә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил ғаләмин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Иyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya Rabbim Allah'ım, şu kudretli Kur'an-ı Kerim ayetlerimde kemsilkarını gafurlardan kılıp kabul kılıp, şu cemaat bilen varlıda Rabbim, kullarımızı kurtarıp hine yol barabız Rabbim, şu meclisi hayırlı kıl, aldığı gündele Rabbim, ilimizge imirlik, her dostqa tatuluk, kurkam hulk bilip her kaynımızga, iman bilen, havluk bilen, harem bilen, haremdi ayırıp, kuşandı işlep, tıyganından tıyılıp, motor etip yaşargan nasip eyle hangine. Her kaynımızga ömrüne bereket berhin, meclisleriniz motor olsun. Selamun aleyküm. Allahu Ekber. Илебеҙҙә емерергә мөмкин булған бөтә нимәне емереп бөткән саҡтар булды. Иҡтисадты тулыһынса юғына сыға яҙҙыҡ. Ауыл хужалығын, армияны. Яңы быуат башланғанда Рәсәй тигән дәүләттә картала ғына бар ине. Тик беҙҙең бөйөк халыҡ менән һуғыштан һуң да, перестройка тип үҙгәртеп ҡороуҙарҙан һуң да яңынан илде, халыҡты, милләтте аяҡҡа баҫтырырға була. Ауыл хужалығын күтәрергә була. Заводтарҙы, фабрикаларҙы яңынан төҙөп асырға була. Армияны көслө, ҡеүәтле итеп эшләргә була. Тик бер генә шартта: халыҡты халыҡ итеп, милләтте милләт итеп, илде ил итеп күтәреп булмай. Ул да булһа, әгәр ҙә беҙ хәтеребеҙҙе юйһаҡ, хәтеребеҙҙе юғалтһаҡ. Һәм бына бөгөн беҙҙә ике хәтер бергә тупланы. Ауылдаштар, туғандар, яҡындар һәм Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы Зәйнәб Абдулла ҡыҙы Биишеваға булған яҡты, ҡәҙерле хәтер. Бер йылға яҡын элек хөрмәтле президент Мортаза Ғөбәйҙулла Рәхимов ошо бөгөнгө тантаналарҙы үткәреү тураһында указ ҡабул иткәйне. Һәм бына ярты йыл республика кимәлендә оло саралар, хәтер, ҡәҙер һәм байрам тантаналары. Әле мин бына бында торған саҡта уйлап торҙом, хөрмәтле яҡташтар. Зәйнәб апай алдында ниндәйҙер кимәлдә отчет бирҙек, һығымталар яһаныҡ, ҡыуандыҡ, шатландыҡ, рапорт бирҙек. Әммә мин уйлап торам, бөгөнгө тантаналар, музей, урамдарға исем бирелеү, китаптар һәм башҡалар Зәйнәб апайҙың үҙенә кәрәк микән, юҡ микән? Сөнки Зәйнәб апай бөгөн бөтөнләй башҡа донъяларҙа, башҡа хөкөмдар унда. Әммә уның исеме, уға булған хәтер беҙгә кәрәк, беҙҙең барыбыҙға, унан да бигерәк киләсәк быуынға кәрәк. Сөнки Зәйнәб апайға булған хәтеребеҙҙе, башҡа шәхестәребеҙгә булған хәтеребеҙҙе юйһаҡ, беҙ бер көн килеп үҙебеҙҙең башҡорт тигән исемебеҙҙе, тарихыбыҙҙы юясаҡбыҙ. Шуға күрә лә бөгөнгө ауылдаштар байрамы минең өсөн, минең коллегаларым өсөн, ғөмүмән Зәйнәб апайҙың ҡәләмдәштәре өсөн хәтер һәм ҡәҙер байрамы. Әсәйем миңа тырыштым бөтәсә ярҙам итергә, һәм әсәйем шул ярҙамға, ҙур хөрмәткә һис шикһеҙ лайыҡлы. Һәм һеҙ бында йыйылып, аңа шундай хөрмәт иҫтә тотоуығыҙға, шундай хөрмәт күтәреү өсөн һеҙгә ҙур рәхмәтемде һеҙгә белдерергә теләр инем. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, яҡташтар, ауылдаштарым, класташтарым, бөтәгеҙҙе лә бөгөн күреп мин бик шатландым. Был йыйынға беҙҙе ысынлап та Зәйнәб апай йыйҙы. Зәйнәб апайҙың 100 йыллығы тулыу менән үҙебеҙҙең һаумыһығыҙ ауылдаштар тигән йыйынды үткәреү үҙе бер ҙур бәхет тип әйтер инем мин. Ысынлап та бына бында ултырған олораҡтар, минең йәштәгеләр беләһегеҙ. Беҙҙең ошо Эйек буйындағы Айһай, Бир ауылы, Бай ауылы перспективаһыҙ ауылдар исемлегенә кергәйне. Әммә ләкин бөгөн ауылыбыҙҙың ошондай сәскә атыуында Зәйнәб апайҙың, атайымдың, Ғибадулла Бейешевтың өлөшө бик ҙур. Сөнки тәүҙә атайым йөрөнө был ауылды ҡалдырырға. Икенсенән, Зәйнәб апайҙың исеме, даны ошо ауылды бөгөн сәскә аттырыуға тиклем китереп еткерҙе. Етмәһә уның үлеүенә итеп Мортаза Ғөбәйҙуллович музей төҙөп, шунда мәктәп асып, мәктәптең эргәһендә быйыл күреп тораһығыҙ, спортзал асылды. Был бөтәһе лә ана шул Зәйнәб апай данының емеше тип әйтер инем мин. Зәйнәб апайға бағышланған байрамды һаумыһығыҙ ауылдаштарым байрамы менән бергә бәйләп, беҙ берҙән Зәйнәб апайҙы иҫкә төшөрәбеҙ, икенсенән Авылдың элекке яшәгән семьяларҙың балалары, туғаннары авылға ҡайтып, авылды күреп, хәҙерге көндә авыл көндән-көн матурлана. Әйтергә кәрәк, сәскә ата. Сөнки ул бөтәһе лә халыҡтың тырыш булыуынан. Халыҡ тырыш, эшләйҙәр, АКХ-ла, үҙҙәренең эштәрен һәр береһенең өйөндә мал тоталар. Шулай итеп, авылдың алдағы көндә лә торошон, күренешен һәм киләсәген барлыҡҡа килтереү ул ошо байрамға бәйле. Бында беҙҙең туғаннар инде. Иң ҙур апайымдың иң бәләкәй улы, быныһы иң ҙур улы апайымдың, быныһы минең улым. Быныһы икенсе улым, быныһы бәләкәй улым инде. Бына икенсе улым. Бына киленнәрем, бына һылыуым, апайымдың ҡыҙҙары. Вот бына киленнәрем и һылыуларым менән мындалар, апайымдарҙың ҡыҙҙары инде. Беҙҙең тоҡомға эш һөйәрлек хас. Бәләкәйҙән атай эшләп үҫкәнде беләм. Атайҙың мин даже аның ҡасан эштән ҡайтҡанын да белмәй торғайным бәләкәй ваҡытта. Мин тороуға китә, мин йоҡлағас ҡайта торғайны эштән. Шул тиклем колхозға бирелеп эшләне ул. Үҙем ошо күрше ауылда урта мәктәптә байтаҡ эшләнем. 18 йыл директор, мәктәптең директоры булдым. Шунан пенсияға киттем инде. Анан үҙемдең өс улым бар, өсәү лә уҡытыусы, киленнәрем дә уҡытыусылар. Икәүһе Иҫәнғолда йәшәй, берәүһе үҙебеҙҙең ауылда, Мәҡсүттә. Рәхмәт. Зәйнәб апайҙы мин электән белә инем. Ул беҙгә лә килеп йөрөнө ошонда ауылға. Барып күрештек бына Рәшит ағай белән. Ул кемдең улы тине? Мин әйтәм, мин Салихтың улы булам тигәнем. О, Салих ағайҙы беләм, беләм. Тине. Мына быныһы кем тине? Мин әйтәм, Ағазам еҙнәмдең улы тигәнем, уны ла беләм тине. Шулай итеп, уны Һаҙ ауылына ла оҙатып барҙыҡ беҙ. Әсәйем дә Зәйнәб апайҙы бик яҡшы белә торғайны. Зәйнәп килгән, Зәйнәп килгән тип ауылға килһә, сәй эсергә саҡыра торғайны бына мин бәләкәй саҡта инде. Шуны беләм. И уның ҡайбер хикәйәләрен дә уҡып, уҡытып ишеттерә торғайным мин әсәйемә. Әсәйем шунда быныһы бик дөрөҫ яҙған, быныһы бик дөрөҫ яҙған тип һөйләй торғайны. Бына Зәйнәб апайҙың яҙғандары ошо беҙҙең ауыл тирәһендәге тормошто яҙған бит инде. Гражданнар һуғышы ошо беҙҙең ауылдың тарихы ул тип әйтергә була. Бына Ыҙынғол тигән урын китабында бар. Сатал тирәк бар, бына унда сатал тирәк була торған, бына ултырған микән ул? Вот. Ауғанмы? Вот. Ана шунда йәштәр йыйылып уйнағандар инде. Уның китабында бар ошо сатал тирәк тураһында. Оҙонғол, анда Көршөктау, анда Мостафа ҡыуағы, Муса соҡоро, бөтөнөһө лә бар китабында. И Ҡыҙыл Яр аҫтынан Ойһайға юл булған. Шуныһы ла бар китабында. Мин яҡшы беләм аны. Туйымбәт Бай ауылы беҙҙең тыуған еребеҙ тип әйтһәк тә була. Ни өсөн тигәндә, беҙҙең ошонда ҡартатайыбыҙ, ҡартайыбыҙ, бына атайыбыҙ ошонан сыҡҡан кешеләрҙең береһе бит инде. Ни өсөн тигәндә, беҙ яҡын ғына йәшәйбеҙ күрше ауылда. Шулай булһа ла беҙ килеп йөрөйбөҙ инде бында. Һәр ваҡыт һәм ниндәй дә булһа бына ошондай осрашыуҙар, байрамдар булһа, беҙ ошонда туғандар менән йыйылышабыҙ. Хәҙерге ваҡытта бына атайлар олоғайып китте. Бына шуға ҡарамаҫтан, бына мин үҙем Бай ауылында тыумаһам да, Бай ауылы беҙҙе тартып тора. Бай ауылында беҙ киһә күңел асабыҙ, беҙгә нисектер рәхәт бында. Ысынлап та атайлар төйәге һаман да күңелгә яҡын. Зәйнәб Биишева ғүмеренең һуңғы көндәренә тиклем ижад итте. Халҡына әйтә торған, яҙып ҡалдыра торған һүҙҙәре күп ине. 20-нсе быуаттың бөтә ел-дауылдарын ил менән бергә күрҙе.